Update terbaru, The Sims 4 versi 1.1.16.202.1030 resmi dirilis. Kini, inventaris SIM jadi lebih rapi. Bisa disortir berdasarkan harga, kualitas, hingga kelangkaan. Makanan basi pun ditandai khusus, jadi gampang dibuang. Ada ikon hadiah saat penemuan baru, plus akses cepat ke koleksi dan statistik SIM. Glass wall alias dinding kaca sekarang bisa kamu pakai di build mode. Nggak cuman itu, banyak bug diperbaiki. Mulai dari interaksi SIM, selfie dengan karakter unik, sampai prom yang muncul lagi di kalender remaja. Dan jangan lewatkan event Nature's Calling, berlangsung sampai tanggal 5 Agustus, sebelum ekspansi Enchanted by Nature rilis tanggal 10 Juli.